האב איך געטראכט איך מוז דאך אביסל געבן חיזוק פאר די מלמדים. עטס האטס נישט קיין השגה, עטס, קיינער נישט, איך אויך נישט, אפילו איך ארבעט שווער דא מיט די בחורים ווייס איך נישט וואס וואס מיין וואס דער מלמד פון מיין זון ארבעט שווער, דו ווייסט נישט וואס א מלמד טוט, דו האסט נישט קיין השגה. אפגערעדט פון דעם, נישטא קיין שכוח'ס, קיינער זאגט נישט קיין שכוח'ס, איך זאג אויך נישט קיין שכוח, איך זאג אויך נישט קיין שכוח, קיינער, מ'זאגט נישט קיין שכוח, מ'קען, איך ווייס דאך נישט וואס ער טוט, איך האב דאך נישט קיין השגה וואס ער טוט, אז העלפסט מיר שלעפן א באקס, שכוח, ווייסט, איך האלט דיין קינד א גאנצן טאג, יא, וואס איך האב דאך א וואויל קינד, ניין, איך האב א זיס קינד, ניין, א רוטן זיידן, דו ווייסט, דו האסט דאך נישט קיין השגה וואס גייט פאר אין די פיר ווענט פון א תלמוד תורה, האסט נישט קיין השגה. און אסאך מאל די קינד קומט אהיים און אה, מיין רבי, מיין מאמע, און די טאטע טרעפט דעם רבי, וואס איז געווען? ניין איך בין נישט פון די טאטעס וואס, איך וויל טאקע וויסן וואס איז געווען? וואס איז געווען? וואס איז געווען נעכטן? וואס איז געווען אייערנעכטן? דו ווייסט, דו ווייסט איך זיץ מיט דיין קינד און איך, און איך, ער נעמט מיר ארויס די קישקעס יעדן טאג און איך דארף מיך נאכאמאל איינהאלטן, דו ווייסט וואס א מלמד איז? דו ווייסט וואס מיינט א. איז איך מוז געבן חיזוק פאר מלמדים, איך מוז געבן חיזוק פאר מלמדים, איז קודם די מלמדים זאלן וויסן אז איך ארבעט פארן אייבערשטן, איך ארבעט פארן אייבערשטן, און דער אייבערשטער ווייסט פונקטליך וואס איך טו, און דער אייבערשטער איז דא מיט מיר אין כיתה, און ס'איז גרינגער, ס'ווערט גרינגער די ארבעט אז מ'טראכט פונעם אייבערשטן, ס'ווערט אלעס גרינגער, די רגע וואס א מענטש בינדט זיך צו צום אייבערשטן ווערט אים אלעס גרינגער. א מענטש שטייט אויף צופרי האט כח צו גיין דאווענען? איך האב נישט כח צו גיין דאווענען, וואס דארף איך גיין דאווענען היינט? איך ווייס דער אייבערשטער איז דא, און דער אייבערשטער זעט, אה, איך גיי דאווענען. יעדע זאך, איך דארף מיך איינהאלטן אין עבירה, איך האב נישט קיין כח, דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער, א מלמד זאל וויסן דער אייבערשטער איז אין כיתה, און דער אייבערשטער זעט יעדע זאך וואס דו טוסט, און דער אייבערשטער, דער אייבערשטער וועט דיך באצאלן, דער אייבערשטער וועט דיך באצאלן שכר. נעכטן שיקט מיר א מלמד א בריוו, הערסטו? צוויי דפים גיסט ער אויס זיין הארץ. ער גיסט אויס זיין הארץ גראדע נישט די שוועריקייט פון חדר, ער גיסט אויס זיין הארץ אז ער האט אוועקגעגעבן זיין גאנצע רוחניות פאר די חדר. ער איז בעפאר איך בין געווארן מלמד, כ'האב געענדיגט יעדן טאג חי פרקים משניות, כ'האב געענדיגט מדרש רבה יעדע וואך, כ'האב געענדיגט מדרש תנחומא, כ'האב געענדיגט זוהר הקדוש, באמת איך קען, איך קען דעם, איך קען דעם מלמד. און. ער רעכנט דאך אויס וואס ער האט געלערנט פאר דעם, היינט בקושי בקושי, קוים קוים וואס איך קען, א פרק משניות, איך בין אויפגעשטאנען יעדע נאכט חצות אזוי ווי דער רבי האט געזאגט, נישט אויפגעבליבן, אויפגעשטאנען מיט התבודדות, אלץ איז געלייגט אין די זייט, און איך זיץ מיט די קינדער, נאכאמאל זאגן און נאכאמאל זאגן, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך האב אים געגעבן אזא. מוסר בריוו, איך האב געזאגט וואס, וויפיל דו וועסט לערנען און וויפיל חצות דו וועסט מאכן, און ווי גרויס דו וועסט זיין, דו ווייסט וואס הייסט לערנען מיט קינדער תורה? דו ווייסט וואס הייסט לערנען מיט קינדער תורה? דו ווייסט אז זיצן מיט קינדער און זאגן נאכאמאל ס'איז דא א באשעפער, און נאכאמאל זאגן די שיינקייט פון ציצית, און נאך, ווען גייסטו זאגן פאר א מענטש אז מ'דארף גיין מיט ציצית? איך רעד נישט פון די פראצענט כלל ישראל וואס האט די וואלענע ציצית אינדרויסן, איך רעד פון כלל ישראל וואס דארף גיין ציצית און גיין אונטער די העמד, דו קוקסט אונטער יעדנס העמד צו ער האט ציצית? איך רעד נישט פון די פון די שיינע אידן וואס דאס איז, איך האב ליב די וואלענע ציצית פון אינדרויסן, מען רעדט פון כלל ישראל, דו קענסט קוקן אונטער זיין סוועדער צו ער האט ציצית? זאג מיר. זאג מיר דו קענסט, איך האב געזען, איך האב געזען אין מקווה, עס הענגט אים ציצית נעבן זיין זיין נעבן זיין העמד. דו קענסט קוקן צו ער האט היינט ציצית, ציצית, עס איז גארנישט געשען, ווען גייסטו מיר זאגן? דאס איז נאר קרעדיט פון מלמדים, נאר מלמדים, כיתה א', כיתה ב', כיתה ג', כיתה ד', כיתה ה', ביז כיתה ט'. ציצית, די הייליגע ציצית, א מעשה פון ציצית, ווי דער אייבערשטער האט א נחת רוח פון וואס אונז טוהן מיר. נאר כ'האב געטראכט קליטה כמי שהניחה דמיא. די גאנצע היינטיגע דף, נחמן נתן'ס לערנען די דף היינט, חיזוק פאר מלמדים. קליטה כמי שהניחה, אפילו אונז פסק'ען מיר קליטה לאו כמי שהניחה דמיא, אבער לגבי גיטין, מ'קען עפעס מאכן, נו האסט שוין געטראכט עפעס מרדכי? ווייסט די שאלה פון קליטה כמי שהניחה דמיא? א מענטש ווארפט א באל שבת פון א רשות הרבים צו א רשות הרבים אבער עס איז דורכגעפלויגן איינעמס יארד. עס איז דורכגעפלויגן א רשות היחיד אין די לופט. צו ס'הייסט ווי א עקירה מיט א הנחה. איז רבי פסק'נט קליטה כמי שהניחה דמיא. אז ס'איז דורכגעפלויגן נאר אין די לופט איז עס שוין אזוי ווי ס'איז ס'האט זיך אראפגעזעצט דארט און דאס איז אויפגעהויבן פון פריש דארט ביסט חייב. און אפילו די חכמים וואס קריגן ביי שבת ביי גיטין אז איינער ווארפט אריין א גט אין די ווייב'ס חצר אפילו ס'איז פארברענט געווארן ס'איז נישט אנגעקומען בפועל פסק'נט מען אז זי איז גע'גט. רבי, רבי פסק'נט קלוטה כמי שהניחה דמיא. דער מלמד, דער רבי אין חדר, ער רעדט צו די קינדער און דער קינד קוקט אים אן אזוי ער ווייסט נישט וואס דו ווילסט פון אים. און דער מלמד זאל עס נאכאמאל איבערזאגן היינט נאכאמאל, ווען א רבי רעדט רעדט מען נישט, ווען א טאטע רעדט רעדט מען נישט, ווען א טאטע קומט אהיים שטעלט מען זיך אויף, ווען א רבי קומט אריין שטעלט מען זיך אויף. דרך ארץ, אויסלערנען דרך ארץ. דו ווייסט א קינד נאר אז ער האט דרך ארץ קען ער אויסוואקסן א איד. איך פרעג דיך אברהם, וואס איז די וויכטיגסטע זאך ביי א מענטש? וואס איז די וויכטיגסטע זאך ביי א מענטש? וואס איז די וויכטיגסטע זאך וואס דו דארפסט אויסלערנען דיינע קינדער? איך וועל דיר פרעגן בעסער, וואס האט דער רבי געזאגט, וועם קען איך נישט העלפן? דער ברסלב'ער רבי האט חיזוק פאר יעדן איינעם. איך געדענק מיין באבע, דיין עלטער מומע, דיין מומע, דיין מאמע'ס שוועסטער, מיר געפרעגט ווען עס איז געווען די מעשה מיט דעם מיט דעם וואס פארקויפט נבילות וטריפות אין מאנסי, די נאמען מעג מען יא זאגן אדער גייסטו אויך דארפן ארויסשניידן? פינקל! דו געדענקסט די מעשה? מיין באבע פרעגט מיך, דעמאלטס בין איך מקורב געווארן, יואליש, דו נעמסט אים אן אין דיין קהילה אויב וויל ער תשובה טון? וואס זאגט ברסלב אזא מענטש? אזא מענטש קען תשובה טון? מען עקסעפט אים אין ברסלב? זאג איך יא. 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 שמעקט דיך יא שמעקט דיך נישט? יא. אויב וויל ער תשובה טון, איך ווייס דער רמב"ם זאגט איינער וואס איז א חוטא און א מחטיא איז איינע פון די זאכן וואס איז ס'דא כ"ד דברים המעכבים את התשובה, נישט אז מ'קען נישט תשובה טון, ס'איז זייער שווער ער זאל וועלן בכלל תשובה טון. א מענטש זינדיגט און מאכט זינדיגט אנדערע, אויב וויל ער תשובה טון, אויב שטופט ער זיך אריין, יעדער קען זיך אריין שטופן אין גן עדן, נישטא אזא זאך א מענטש א מענטש קען נישט תשובה טון. דער רבי דער רבי דער הייליגער רבי זאגט, איך קען יעדן העלפן אויסער. וואס? וועמען? אויסער עזות פנים. א דיבור פון רבי'ן. זעסטו שוין וואס די חשוב'סטע זאך איז ביי קינדער. אבער איך האב דאך שוין געזאגט נעכטן, איך וועל זאגן נאכאמאל. איך וועל זאגן אויף אלע מיני וועגן. איי ער הערט נישט קלוטה כמי שהניחה דמיא. שוין מ'האט עס שוין אריינגעלייגט אין א גמרא אויכעט מ'האט מ'קען שוין מאכן פון דעם א קובץ מפרשים. און די מלמד זאל וויסן אז דאס רעדן נאכאמאל צו די קינדער און דאס רעדן נאכאמאל צו די קינדער און דאס רעדן נאכאמאל צו די קינדער פון פונעם אייבערשטן און די שיינקייט פון זיין א איד. לייג עס אריין אין מעשות, דו ווייסט קינדער האבן ליב מעשות. קינדער האבן ליב מעשות. אז דו ווילסט געבן היינט א דרשה וועגן נעגל וואסער, יא? דו ווייסט שוין היינט וואס דו גייסט רעדן? אדער דו לאזט עס לויפן, היינט גייט ארויסקומען די שמועס גייט ווערן די שמועס. דאס דארף מען אויך טון שמועסן מיט קינדער. ביי ריסעס ביי לאנטש, מען הייבט אן אויפצוכאפן זאכן וואס טוט זיך אין כיתה אבער וואס גיי איך היינט רעדן? היינט גייסטו רעדן פון קדושה, יא? פיין. סאו דו קענסט האלטן א דרשה פון קדושה אדער קענסטו עס אריינלייגן אין א מעשה. דעמאלטס דארפסטו נישט. רבי רעדט רעדט מען נישט, דו ביסט. רבי נאך, פארצייל נאך, דו ביסט. פארציילסט א מעשה, אינמיטן די מעשה פאפסטו זיי אויס און דו הייבסט אן לייגן מעסעדזשעס וואס דו ווילסט לייגן. א מעשה. א מעשה פון קדושה. א מעשה. עס מוז נישט זיין א מעשה פון א צדיק, א מעשה. געווען א שרעקליכע מעשה. געווען א איד יעצט אין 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 הייבסט אן אריינפליען אין ירושלים, טראגן זיי קיין ירושלים. אין די געסעלע דארט איז דא א מקווה, דארט איז דארט איז געווען א מענטש וואס פלעגט ער האט אלץ געזוכט צו טאטשן קינדער. איז געקומען דארט צוויי ערליכע בחורים, צוויי ערליכע אינגעלייט, אריינגעקומען מ'האט אים אפגעשניטן די בארד און פאות, און קינדער הערן אזא מעשה, שרעקעדיג נישט אויף זיך, אויף א מענטש וואס האט עלטערע קינדער, יא איך פלעג עס פארציילן, אלץ פארציילן פאר די קינדער אין כיתה ט'. איך בין געווען אין מקווה און איך האב מיטגעהאלטן א מעשה ווי איינער קומט אריין אין שאוער, לויפט אריין מיט א שערל און שניידט אפ יענעמ'ס בארד. ס'האט זיך געטון א מהפכה, א שיינע איד מיט א שיינעם גרעין בארד, אינמיטן זיך שאוערן, אראפ מיט זיין בארד, און געשריגן פון חזיר מנוול, יעדער האט געשוויצט און דערשראקן, ווייל זיין קינד האט אים פארציילט אז ער האט אים געטאטשט. אלע, דו דארפסט נישט פליקן, קינדער זאלן דיך אויסהערן יעצט, אלע פארשטייען שוין, אלע דיך קומען פרעגן וואס איז געווען, ווען איז געווען. א מעשה. אלע מעשות זענען נישט אמת? די אלע מעשות זענען אמת. די אלע מעשות זענען אמת. צו די חלק צו דו האסט עס אליינס געזען צו איינער האט דיך עס געזאגט דאס איז דאס זעט מען שוין וויאזוי מען וויאזוי מען לייגט עס אראפ אבער דאס איז מעשות. איז נישט דא אזא מעשה געווען? דו ווייסט דען נישט ירושלים אזא מעשה? נו. מען פארציילט פאר די קינדער אז ס'איז דא קראנקע מענטשן, מענטשן חולאים. כ'האב דיר פארציילט וואס געהערט וואס כ'האב פארציילט דא איין טאג די וואך? א מלמד א מלמד האט מיר א מעסעדזש אז א טאטע האט אים געקאלט זאגן אז איך קום דיר מיין לעבן האסט געראטעוועט מיין קינד. כ'האב דיר פארציילט אברהם? כ'האב נישט מיין טעלעפאן, איך קען מענטשן שיקן וואויס וואויס מעסעדזשעס, לאז דיר א מעסעדזש וואס א מלמד האט מיר געלאזט. ער זאגט מיר ער וואוינט אין, ס'איז געקומען עפעס א גרויסע רבי דארט צו פארן אויף שבת, און ווייסט דאך וואס טוט זיך ביי א רבי, מען שטעלט אויף טענטס מיט בית הכסא'ס, ס'ווערט אזא צופארעניש, ער האט א זון אין כיתה ג', ערגעץ אין א מוסד דארט, נישט ביי אונז, אבער דער מלמד איז א געבאקענער הייכ ד. די טאטע קאלט אים אן נאך שבת, זאלסט וויסן איך קום דיר מיין לעבן. מיין זון איז געווען שבת דארט ביים טיש, און פלוצלינג האט ער געזען ווי עפעס א בחור'ל נעמט נישט אראפ די אויגן פון אים, א זיסע יונגעלע קומט און גייט, און נישט געכאפט ער איז געגאנגען עפעס עפעס א אונטער בית הכסא און דער בחור איז דארט און ער כאפט אים אן שוין ער וויל אים שוין עפענען די הויזן. און דער אינגל פארציילט פארן טאטן אז מיין רעבעס דרשות פון א גאנץ יאר פון כיתה ג' האט אנגעפאנגען אזוי האקן אין קאפ לויף אוועק לויף אוועק, זאגט פארן טאטן אזוי אינטערעסאנט ווייל דער רבי זאגט אויך מען זאל שרייען, איך ווייס נישט פארוואס איך האב נישט געהאט די כח צו שרייען, איך האב אלץ געטראכט אויב ס'גייט מיט מיך פאסירן גיי איך שרייען, איך בין געווארן אזוי ווי געפרוירן פון אויבן ביז אונטן, אבער איך בין אוועק געלאפן. און טאטע האט באמערקט די קינד רעדט עפעס נישט, מען גייט אהיים, קומט, עפעס געווארן זייער שטיל, וואס גייט פאר? ס'האט גענומען ביז שבת נאכמיטאג האט ער אים פארציילט, אויך דארף מען האבן גאטס, אומץ צו קענען דערציילן, דאך ווי האסטו געהאט די כח אוועקצולויפן? ווייל מיין רבי רעדט פון דעם זייער אסאך אין חדר. רופט ער אים אן מוצאי שבת, איך קען מיין לעבן, וואלט מיך געדארפט ארומשלעפן מיט מיין זון ביז די חתונה אדער נאך די חתונה אויך די טערעפיסטן מיט מיט מיט, עס העלפט זיך נישט, גיי גיי צו דעם גיי צו יענעם, וואס קען מען דיר העלפן? פארציילט מיר דער מלמד אז דער טאטע איז א מגיד שיעור, פרעגט ער דעם טאטן נו, דארפסטו דאך אויכעט רעדן ביי דיין פלאץ ווי דו ביסט א מגיד שיעור, זאגט ער איך פרוביר צו רעדן אבער ס'איז שוין דערנאך. האלט ביי 16 יעריגע בחורים, כ'ווייס נישט וויפיל פראצענט פון די כיתה האב איך שוין, ס'איז שוין, אבער אז מ'נעמט קינדער און מ'גרייט זיי אן, פארשטייסט? יעדע זאך קענסטו אריינלייגן א מעשה. דו ביסט נישט אזא בטלן, אבער אפילו א בטלן א מלמד, קען אים אויך, מ'קען אים, יעדע זאך. דו ווילסט פארציילן, דו ווילסט זאגן פאר די קינדער מ'דארף אפגיסן נעגל וואסער. טייערע קינדער, מ'דארף אפגיסן נעגל וואסער. די צוויי דריי לעמעלעך זיי וועלן אנגרייטן נעגל וואסער. דו קענסט די צוויי דריי לעמעלעך, די ארויסגעפאלענע קינדער וואס זיי, זיי פאלגן יעדע זאך. נאכדעם דא, עס איז געווען אמאל א מעשה, און א גרויסע עושר, א ערליכע איד, געהאט א פענסי פענסי קאר, נישט געווען קיין קאר, ס'איז געווען א פערד מיט וואגן, מיט גאלד, מיט זילבער. און אבער געווען זייער א גרויסע ירא שמים, ווי ער איז געגאנגען האט ער אלץ מיטגענומען נעגל וואסער מיט זיך, ווייל גיסט נישט אפ קיין נעגל וואסער קענסט נישט האבן קיין הצלחה. די ער איז אין די מעשה, ער זעט די קאר, ער זעט די עושר, ער זעט די געלט, און ער זעט די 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 פאן, און און אויך גיסט נישט אפ קיין נעגל וואסער, דו גייסט גייסט מאכן ביזנעס, די געלט גייט זיך נישט האלטן, אפילו דו וועסט מאכן יעצט די געלט, מארגן פארלירסטו עס. ער געהערט דער קינד הערט עס, האט אים אויסגעפאפט. האסט אים נישט געזאגט קיין ליגנט, האסט אים נישט געזאגט קיין ליגנט, איך האב דיר נישט געזאגט קיין ליגנט ווייל נעגל וואסער דארף מען אפגיסן, און נעגל וואסער ברענגט הצלחה, אבער די וועג וויאזוי איך האב דיך עס אריינגעלייגט, אזוי ווי קוק דארט, און דו געסט אים א נידל. מיין ווייב זאגט מיר איינמאל נעמסטו די קינדער צו די דאקטער ווען מען דארף געבן שאטס, חיסונים, איך קען עס נישט, איך קען מיך מיט זיי נישט שלאגן. איך גיי מיט מיינע קליינע קינדער און איך זאג קוק, ווער ס'קען זען וויפיל פינטעלעך ס'דא אויפן דאך גייט נישט פילן די נידל, און זיי הייבן אן טראכטן, מ'פילט עס טאקע נישט, אבער ווען ער זעט, ווען ער זעט דעם, אזוי איז עס, זאג איך אים מ'גייט שוין אהיים, מ'האט עס שוין געמאכט, מ'האט עס שוין געשטאכן. נישט ביי אלע קינדער ארבעט עס, דא וואס געמאכט א אאו, אבער דא וואס כאפן עס אפילו נישט בשעת דעם שטעך. האסט אים, האסט אים, קוק ארויף, און און. מעשות, מעשות איז, נאכאמאל, מאך נישט יעצט לאנגע מעשות פון, אסאך מאל קען א מלמד נעמען הערסט אז די קינדער און זיי אוועקטראגן עולם התוהו, איך ווייס נישט, ווען איך בין געווען קינדער איז געווען די מעשה ביכלעך וואס, ס'איז געווען טו מאטש, מיין שלושה אחים, געדענקסט די מעשה ביכלעך? קבר דוד המלך, די וועג ווי ס'פארט צו די, נישט געשלאפן קיין נעכט פון דעם, די וועג וואס ס'טראגט צו דוד המלך'ס מערה, די שלענג מיט די עקדיש אויפן וועג, כ'ווייס שוין נישט, אדער מס, מ'קוקט אויף די לבנה, ארויפגעפלויגן אויף די לבנה, לבנה קריכן, ס'דא אזעלכע זאכן וואס נעמט שוין אוועק די מענטש פון פון. אבער שיינע מעשות, שיינע מעשות, ווערטלעך, ווערטלעך, לייגסט אריין. די אייבערשטער העלפן זאלסט האבן אסאך הצלחה מלמדים, יהי חלקי עמכם, יהי חלקי עמכם. ער פארציילט מיר נעכטן, ער איז דאך א גאסט אברהם, פארציילט ער מיר ער האט אין זיין משפחה בקיצור וואס זענען איינגעשטעלט דא דארט, זאגט אים איינער פון זיין משפחה, זאגט אים וויינט ער וואס זאל מען טון, קיינער ביי אונז אין די קהילה וויל נישט ווערן א מלמד, מען נעמט די, איך וויל נישט זאגן די ווארט אפפאל, מען נעמט די שוואכסטע פון די קהילה זאלן קומען ארבעטן אין חדר. קיינער וויל נישט זיין קיין מלמד. ברוך השם ביי אונז ווער ס'וויל זיין ארויפגעקוקט אין די קהילה ארבעט מיט די קינדער. יא מרדכי וואס ביסטו געווארן א מלמד? מרדכי'לע. האסט געזען דאס איז חשוב דא אין היכל הקודש. נישט דווקא ביי אונז זיין א מלמד. גיי דיך איין, גיי דיך איין אין טאהש, זאג זיי דו, עטס זוכטס א מלמד, עטס זוכטס א באס רבי, א באס רבי קען סעיוון קינדער'ס לעבן, א באס רבי. איך הער דאך פון, כ'האב דאך בחורים דא וואס דרייוון באסעס פאר מוסדות, מ'נעמט א א א אינגערמאן א א א יו יו, כ'האב נישט קיין אנדערע, נישט קיין שלעכטע ווארט אויף אים, אבער עפעס א, כ'ווייס נישט פון זיין לעבן צו זאגן. האקט די קינדער אויפן באס, ער ווייסט נישט וואס צו טון, ער גערעכט, די קינדער ווייסן טוט זיך אויף א באס מיט קינדער, ער האקט די קינדער, ער דרייט אויס הענט, זעצט זיך, וואס טוסטו דא? וואס דאס איז נישט דא ביי ענק אין ירושלים, נישטא קיין טרענספארטעישן, דא דו מוזט האבן א א איינער זאל זיצן אויפן באס בשעת די קינדער פארן, ווער איז מסכים, מען צאלט גאנצע פופצן דאלער א שעה, ווער וויל יעצט זיצן אויף א באס? איינער וואס איז געשטראפט געווארן, געבוירן געווארן אין א רבי'שע שטוב, און עדיין נישט זוכה צו זיין, איז ער כלי קודש, בקיצור ער זיצט אויף א באס, ער האקט, זעצט זיך ארויף, ער נעמט איר צו יענעם שיך, דו שטייסט, טוט אים אויס די שיך לייגט עס אריין אין טאש, קומט קומט אהיים אן א שיך. לייגסט אבער אריין א אינגערמאן וואס איז מקורב צום רעבן, און אויפן באס וועל איך אלע קינדער מאכן פאר אידן. איך דארף נישט זיין קיין מלמד אין חדר, אויפן באס, אלע קינדער איך מאך פאר אידן. און איך זעה א קינד וואס מען טשעפעט אים, וועט ער שוין, וועט ער שוין ווערן מיין גבאי, ער וועט שוין אויסטיילן די גוטע זאכן. אכטונג געבן מען זאל נישט שטויסן, מען זאל נישט קריגן, מען זאל נישט. ברוך השם, אשרינו מה טוב חלקינו. אשרינו מה טוב חלקינו, יהי חלקי עמכם מרדכי. יהי חלקי עמכם מלמדים. ווילסטו ווילסט זיך טוישן מיט אים גיין ארבעטן אין א שיך סטאר? א מאמע קומט אריין זי וויל יעדע פארל שיך זען אויף איר אויף איר טאכטער'ס פיס, און נאכדעם גייט זי ארויס אן קויפן, זאגט אז זי וועט זיך איבערטראכטן. בקיצור אין 2 שעה, ווי זאגט מען אין ענגליש ליטערלי? אזוי, יא ממש אזוי, פשוט כמשמעו, גארנישט געטון, וואס זאל ער יעצט טון? איז אים אוועק געגאנגען צוויי, האט ער כאטשיג דעם רבינ'ס עצה, כאטשיג די 2 שעה זיך מאכן מיט די מויל איז באדערט דאס, אז נישט, פלעין 2 שעה א וועיסט אוו טיים. כ'ווייס נישט וואס דו טוסט, דו שניידסט פלייש? אדער דו רעדסט מיט מענטשן פאר פלייש, שניידן פלייש קענסטו כאטשיג נוצן דיין מויל. שנייד, גוט, א גאנצע טאג געשניטן באדעם, ס'גייט גרינג? שוין, ביסטו געזיצן מיט קינדער מרדכי. האסטו נאכאמאל מחזק געווען די מלמדים. האסט דיך מורא'דיג שטארקן. זאלסט נישט טראכטן קיין איין רגע פון. די גאנצע כח. אויב דו דארפסט העלפ, זאלסטו לייגן א מודעה אין די גליון, מען זוכט אינגעלייט, געלונגענע אינגעלייט וואס ווילן קומען און צו ביי לאנטש, צו אויף די באס, צו וואס מען קען טון מיט קינדער. היינט? מען מיינט אינדרויסן איז די בילד אזוי שיין, אזוי שיין, סאו מען מיינט ס'פארט פיין, ס'איז נישט דא, ס'קומט א דור וואס א גרויס רחמנות, א גרויס, מען מוז רעדן צו קינדער פון אידישקייט, פון אייבערשטער, פון פון טאטע, פון מאמע, פון. אייבערשטער העלפן.